Halo insan FPV, saudara-saudari dimanapun berada. Kali ini mau nyoba 4 inch dengan baterai 4S Li-ion. Lama nggak pernah diterbangkan. Hitung-hitung nguras baterai. Ayo, langsung saja dulu kita colok baterai. Nah, udah. Oke, mudah-mudahan aman. Yuk, record di goggles. Tar dulu kamera. Sekitar jam berapa ini? 27 Januari 2026, 18.20 lewat sedikit. Mudah-mudahan aman. Dengan Li-ion 4S, drone 4 inch. Saya dinaungi hujan rintik. Sekarang GPS masih 0. Udah, terbang aja dah.
Ya, mendarat. Landing. Kata orang landing. Kata kita di lokal mendarat. Aduh. Terbang juga setelah lama tidak terbang. Ini stop record di gagal saja dulu. 27 Januari 2026, 18 lewat 27 lewat sedikit. Yuk, stop record di gagal, stop dulu. Sekarang stop di Hawkeye. Sampai jumpa di acara FPV.